Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, ваша, цу хьолехь муха ду? Дала муха боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсам хиллехь, аша иза дӀакховдадойла Аллахьега, я цуьнан пайхамарега, юха цуьнан пайхамарега. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха шу къовсам балахь, хууш волчуьнга хатта ца далахь. Масала, цхьамма цхьа хӀума иштта боху, вукхо вуьшта боху. Хуучуьнга хатта хууш нах ма бу. Аша къуьйсуш дерг хӀуъу далахь, динах лаьцна хӀума хуьлийла иза, я дуьненах лаьцна хӀума хуьлийла иза. Хууш нах ма бу. Хуучаьрга хатта, собар дел вай, хӀинца хоттур ду аьлла, мила бакъ ву, мила харц ву аьлла. Амма цхьа хӀума къовса а къевсина, юха вовшийн баганаш а йиттина, дӀасабахар иза бусалбанийн гӀиллакх дац. Иза асхьабаша, радияллаху анхум, лелийна хӀума дац. Иза элчано, алейхиссалату вассалам, вайна гайтина хӀума дац. Дала Къуръан чохь ма-аллара, нагахь санна шуна цхьана хӀуманна тӀехь къовсам хиллехь, иза шега а, иштта шен элчане а, алейхиссалату вассалам, дӀало боху. Ша бохучу кепара къасте боху Дала хӀума. Цундела мегар дац оьгӀазвахана дӀаса а къехьаш лела, цхьа хӀума къийса а къуьйсуш. Иза шайтӀан болх бу, иза бита беза. Валлаху аӀлам.